ມີພະເຈົ້າຊີ້ແນງ 我要指望他们统一都都来在我的了。 历史的手段。Ua ntej kuv tig mas hais lus rau tub huab tais thiab tsoom huab tais Nplog. Thov hawm txog cov nom cov tswv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lub mob thiab tshua. Ntawm no kuv lub npe yog Tsim Neej, kuv yog peb txiv thoob Nais Phuam Vaj Pov tus tub ntxawg, yog kwv ntxawg ntawm kuv hlob Vam Txoov hnub no. Li hlob Phoo Xuam hais pas tas, peb tsev neeg hnub no tsuas muaj nqa tes ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, tus nyob deb nyob ze. Hnub no peb muab hlob Vam Txoov lub cev los ua nws xeem kev xeem lav, lub paj lub xaus rau nws, es nej sawv daws hnov lub moo peb tsev neeg qhov cuab tau txais txoj kev txom nyem, es nej sawv daws twb tuaj, es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Txuas ntxiv ntawd, kuv ua kwv ntxawg ntawm hlob Vam Txoov hnub no, kuv hais qhia rau nej txhua leej txhua tus, tus laus tus hluas hais tias nej tab tus yeej tseem ceeb muaj noob nqis rau peb tsev xyuam rau hnub no na. Ib tug tsis tshaib ib tug, ib tug tsis luv ib tug na, es ua tsaug ntau ntau. Kuv yuav coj peb tig mus hais lus caw tub huab tais. Good morning, good afternoon, Your Royal Highnesses, Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. As aforementioned by my brother Francois, today's memorial service of our late brother Vam Txoov, we are honored by the presence of the Lao royal family, headed by His Royal Highness Crown Prince Soulivong Savang, Regent of the Lao royal family of the Million Elephants and White Parasol of the Kingdom of Laos. The loyalty and friendship of our late father, General Vang Pao, and the late venerated King, His Majesty Sisavang Vatthana of the Kingdom of Laos, has always been strong, unwavering, and solid. With Your Royal Highness Crown Prince Soulivong Savang and the Lao royal family's attendance today at our late brother's funeral, we thank you from the bottom of our hearts, and we reaffirm to Your Royal Highness, the Crown Prince, and the entire Lao royal family, the continuity of the special friendship between our family and the Lao royal family for many years to come. The family of the late General Vang Pao is deeply honored and blessed by your presence and invite Your Royal Highness Crown Prince Soulivong Savang, Regent of the Lao royal family of the Million Elephants and White Parasol of the Kingdom of Laos, to make your remarks at this time. ຂໍເຊີນເຈົ້າຟ້າຊາຍສຸລິວົງສະຫວັນ. ເຊີນທ່ານຊົມ. ຄອບຄົວຂອງທ່ານວັດຕຸນາ ທ່ານຜູ້ມີກຽດ ທ່ານຍິງ ທ່ານຊາຍ ທີ່ຮັກແພງ ແລະ ນັບຖື ຂ້າພະເຈົ້າໃນນາມຜູ້ສຳເລັດລາຊະການແຜ່ນດິນ ຕາມພະເດດພະຄຸນຂອງພະບາດສົມເດັດພະເຈົ້າມະຫາຊີວິດລາວ ພ້ອມກັບປະຊາຊົນລາວທຸກໆເຜົ່າ ຂໍສະແດງຄວາມເສົ້າສະຫຼົດໃຈເປັນຢ່າງທີ່ສຸດໃນການສູນເສຍທ່ານ ວາຈົງຫວັງ. ທ່ານ ວາຈົງຫວັງ ເປັນລູກຊາຍຜູ້ທີສອງຂອງທ່ານພະຍາວໍລະປະໂມດ ນາຍພົນວັງປາວ ຜູ້ມີຊື່ສຽງຜູ້ໜຶ່ງໃນການປ້ອງກັນພະລາຊະອານາຈັກລາວຕໍ່ການຮຸກຮານຂອງຄອມມິວນິດ. ທ່ານ ວາຈົງຫວັງ ໄດ້ເຂົ້າຮ່ວມຕໍ່ສູ້ກັບບິດາຕະຫຼອດມາ. ຫຼັງຈາກຝ່າຍຄອມມິວນິດໄດ້ຍຶດອຳນາດໃນປີ 1975 ທ່ານ ວາຈົງຫວັງ ກໍໄດ້ອົບພະຍົບເອົາຕົວລອດ ເໝືອນກັບປະຊາຊົນລາວທຸກໆເຜົ່າຫຼາຍແສນຄົນທີ່ບໍ່ຍອມຮັບຢູ່ພາຍໃຕ້ລັດທິຜະເດັດການຄອມມິວນິດ ແລ້ວມາຕັ້ງຖິ່ນຖານຢູ່ໃນສະຫະລັດອາເມລິກາ. ທ່ານ ວາຈົງຫວັງ ເປັນຜູ້ມີການສຶກສາສູງ ໂດຍສະເພາະວິຊາທາງທະຫານ. ທ່ານໄດ້ເຂົ້າຮຽນໃນມະຫາວິທະຍາໄລທະຫານຊັ້ນສູງທີ່ສະຫະລັດອາເມລິກາ ເຊັ່ນ Stockton Military Academy ແລະ The United States Military Academy at West Point. ຫຼັງຈາກທ່ານພະຍານະລະປະໂມກ ນາຍພົນວັງປາວ ໄດ້ເສຍຊີວິດແລ້ວ ໃນວັນທີ 6 ມົກກະລາ 2011, ທ່ານ ວໍ ຈົງຫວັງ ໄດ້ສືບຕໍ່ນະໂຍບາຍການຕໍ່ສູ້ຂອງຜູ້ເປັນບິດາ. ທາງດ້ານສັງຄົມ, ທ່ານບໍ່ໄດ້ລົດລະ ແລະ ນຳຊ່ວຍເຫຼືອຜູ້ມີຄວາມຕ້ອງການ, ຢາກໃຫ້ທຸກຄົນດຳເນີນຊີວິດໃຫ້ເໝາະສົມໃນສັງຄົມອາເມລິກາ. ທາງດ້ານການເມືອງ, ທ່ານແຮ່ງມີກິດຈະກຳຫຼາຍ, ທ່ານມີນະໂຍບາຍໂຮມລາວເພື່ອສັນຕິພາບ, ເສລີພາບ ແລະ ຟື້ນຟູຊາດ. ທ່ານໄດ້ຖືກເລືອກຕັ້ງເປັນປະທານສະພາໂຮມລາວເພື່ອສັນຕິພາບ, ເສລີພາບ ແລະ ຟື້ນຟູຊາດ ສາຂາອາເມລິກາ. ສຸດທ້າຍນີ້, ເພື່ອເປັນການຮັບຮູ້ຄຸນງາມຄວາມດີຂອງທ່ານ ວໍ ຈົງຫວັງ ທີ່ໄດ້ສ້າງເພື່ອພະລາຊະອານາຈັກລາວ ແລະ ເພື່ອຕອບສະໜອງຄຳຂໍ, ຂ້າພະເຈົ້າຈຶ່ງຍິນດີພະລາຊະທານທຸງຊາດພະລາຊະອານາຈັກລາວ ປະດັບປົກສະໂລງສົບຂອງທ່ານ ວໍ ຈົງຫວັງ ເພື່ອເປັນກຽດໃຫ້ທ່ານ. ຂ້າພະເຈົ້າຂໍນ້ອມອຸທິດພະລານິສົງຜົນບຸນໃຫ້ດວງວິນຍານຂອງທ່ານ ວໍ ຈົງຫວັງ ຈົ່ງໄດ້ໄປສູ່ສຸຄະຕິພົບຢ່າງສະຫງົບສຸກໃນຊ່ວງດວງສະຫວັນ. ຂໍຂອບໃຈ.